Menyadi dalam Kristus, puji Tuhan. Haleluya. Meda kitai ba Masmur 18 ayat 18 beketu ku munyi iya, Lebuh aku dituntung penusah, sida nyerang aku, tang Tuhan nyaga aku. Amen. Tuhan berkat lalu ngintu Lalu meri pengaga enggau pengasih. Tuhan rindu ke kita lalu meri pemaik. Tuhan berkat lalu ngintu lalu meri pengaga enggau pengasih. Tuhan rindu ke kita lalu meri pemaik. Amin. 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 Tuhan berkat lalu ngintu lalu meri pengaga enggau pengasih. Tuhan rindu ke kita lalu meri pemaik. Berkat Tuhan enggau kitai ungkup 1000 peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida. Berkat Tuhan enggau kitai ungkup 1000 peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida. Berkat Tuhan enggau kitai ungkup 1000 peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida. Berkat Tuhan enggau kitai ungkup 1000 peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida. Belah ke depan enggau Tuhan, belakang nuan, sepiak nuan, ngelingi enggau dalam nuan, Tuhan bisi enggau nuan. Siang, maya malam, maya turun, maya datai, tusah ati, senang ati, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan. Oh. Amin. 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 Berkat Tuhan enggau kitai ungkup 1000 peturun, diri sebilik, anak nuan, uchu icit, anak sida, bela ke depan enggau Tuhan, belakang nuan, sepiak nuan, ngelingi enggau dalam nuan, Tuhan bisi enggau nuan, maya siang, maya malam, maya nurun, maya datai, tusah ati, senang ati, Tuhan tetap ungkup nuan, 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 Tuhan tetap ungkup nuan. Oh, Amin. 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 Berkat Tuhan enggau kitai ungkup 1000 peturun, diri sebilik, anak nuan, uchu icit, anak sida, bela ke depan enggau Tuhan, belakang nuan, sepiak nuan, ngelingi enggau dalam nuan, Tuhan bisi enggau nuan, maya siang, maya malam, maya nurun, maya datai, tusah ati, senang ati, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan. Oh, jadi besok pagi belum nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Shalom semua. Shalom. Oh, jadi segera kita dekat belabuh ke sembilan kita ke pagi itu aram kita menyediakan diri empu lalu tumpu ke dunia kita ke Tuhan siko jauh sampai kita. Kita kita bakal sembilan kita ke pagi itu dan dari Mazmur 100 ayat 1 datai kelima. Lalu kita lagi dekat lima aku menayat ke bergaris yang tinggal. Nyanyi gaga ati ke Tuhan meh semua kita dunia. Sembah meh Tuhan ngau ati ti gaga. Datai gaya ngau lagu lantang ati. Anak aku Tuhan nya Allah Taala, lalu ngagai kita, lalu ngagai dia. Kita tu nembiak dia, kita tu raban domba iya. Oh, tama nengah pintu rumah semayang mai sampai terima kasih, mansang ngagai Nur ti Kudus, ngau pantun puji beri terima kasih ngagai ya lalu puji ya. Tuhan enam balas perinu ya meruan belama ya, lalu nelap hati enggau meruan belama ya. Kuasa enda badu tegal kasih Tuhan. Oh Jesus ke bepengasih saup aku merita. Nusi ngagai semua dunya nama Nuan mulia. Nama Nuan tau ngelantang ngasuh ati berani. Gaga nyamai ke meruan mina Tuhan ke meri. Barang orang ke nanggung berat bulih iya penyamai. Semua penem ke tesat Tuhan sigi muai. Orang ke mending jaku iya bulih idup baru. Orang ke tusah tau gaga sida suntuk nemu. Bengal bisu ninga Jesus ngelagu meh kitai. Oh buta pengelepas datai sigi tau bejalai. Amin. Diatu sereta kitai nyebut sampi ngaku diri bepenyalah sereta kitai nyebut, Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami ketegal pinu Nuan naba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu ketegal pinu Nuan naba kami. Ketegal pengidup nya, Nuan ke ngasuh kami pemadu badas. Kami ke baruh ati ngaku diri empai rindu ke Nuan. Enggau pengabis ati kami, enggau pengabis semengat kami, enggau pengabis penemu kami, enggau pengabis penau kami. Kami empai rindu ke diri sama diri baka Tuhan Jesus rindu ke kami. Pengidup Nuan anang alam semengat kami. Tang penyai ati kami ke selalu ngereja kereja Nuan, kami suah ngelaban peroh Nuan. Kami suah ningatka ajar Nuan, kami minta ampun Nuan ketegal chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubah chara pendiau kami kemaya tu, lalu kami minta Nuan ulih Roh Nuan merintah chara pendiau kami kenyau hari tu. Awakka Nuan netapka mulia enggau pengerus Nuan alam ati kami, alam ati sampal mensia mega ulih Tuhan Jesus Kristus ke Tuhan kami. Amin. Jaku negutka ati mensia dami ari John 14 ayat 6 datai ke 7. Baka tu bunyi iya. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda nengah Aku. Enti kita ngelala Aku, kita deka mega ngelala Apai Aku. Berengkah ari diatu kita ngelala Iya lalu udah meda Iya. Amin. Sereta kitai nyebut sampi Tuhan Jesus sereta kitai, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Dunya tu baka dalam serega, beri kami seharitu bas pemakai kami, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ke salah enggau kami. Anang mai kami ari penguji, tang ngelepas kami ari penyai, laban Nuan perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama. Amin. Ditu timpuh kitai deka bacha betimbal diambi ari Masmur 25 ayat 1 datai ke 10. Nyadi baka selama kita agi deka nimbal aku ngena ayat tu begaris nya lagi au. O Tuhan aku besampi ngagai Nuan. Aku manggaika pengarap aku ba Nuan, O Allah Taala aku. Anang ngejutka aku alah enggaika aku malu. Anang nyejuka munsuh aku ketawa aku. Orang ke manggai ke pengarap diri ba Nuan enda alah, tang orang ke angkat ngelaban Nuan enggau nadai kebuah deka alah. Ajar aku jalai Nuan, O Tuhan, awakka aku nemu jalai Nuan. Ajar meh aku diau nitihka pemendar Nuan, laban Nuan endang Allah Taala aku, ke ngelepaska aku, aku endang seruran ngarapka Nuan. O Tuhan, ingatka penelap enggau pengelindung Nuan ti meruan belama iya, ti udah dikayanka Nuan kenyau ari dulu kelia. Ampun meh dosa enggau penyalah ti udah dikereja ke aku lebuh aku agi biak. Kingatka aku, O Tuhan, ulih pengerindu Nuan ti meruan belama iya enggau ulih pemadas Nuan. Laban Tuhan endang lurus sereta badas, Iya ngajar orang ke bedosa jalai ti patut ditengah sida. Iya nguluka orang ke baruh ati nengah jalai ti ngena lalu ngajar sida peneka Iya. Enggau ati ti lelak sereta enggau pengerindu, Iya nguluka semua orang ke nitih sempekat Iya sereta ngasika adat Iya. Ditu sereta kitai nyebut jaku pengarap kitai ke rasul sereta kitai. Aku arap ke Allah Taala, Apai Pemadu Bekuasa, enggau langit enggau menua. Aku arap ke Jesus Kristus, Anak enggau Allah Taala, Tuhan kitai, ti dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu deka ke Maria Dara Tuchi, Iya merinsa maya Pontus Pilatus, iya diregang, lalu parai, lalu betumbang. Lalu tiga hari iya angkat pulai idup baru, iya niki ke serega, lalu duduk sepiak kanan Allah Taala, Apai ke Pemadu Bekuasa, ari nyin deka datai baru, lalu ku pejalai mensia, orang ke agi idup enggau orang ke udah parai. Aku arap ke Roh Kudus, ke siti bala Kristian ke kudus, ke sebelah dunya, Ke sekaban semua orang ke kudus, ke pengampun penyalah, ke pengangkat tubuh orang ke mati, ke idup meruan. Amin. Ditu kitai deka ninga bacha Bup Kudus kitai ari menyadi kitai nya Petri Maju. Selamat pagi bala menyadi dalam nama Jesus Kristus. Pagi. Berkat Tuhan enggau semua kitai. Bala menyadi nya Bup Kudus kitai ke minggu tu diambi tauka dibacha ari Injil Luke bagi lapan ayat 22 datai ke ayat 39. Barang sapa kitai ke udah nyediaka diri empu ba kita bela ngambi Bup Kudus kitai lalu peda kitai ba lambar 110 bup Penyanggup Baru Bup Kudus ke baru nya. Enti udah ba kitai mega tau macha kediri empu di rumah kitai ba endur kitai. Kitai tau seretai mega nyereta aku ayat 22 Jesus ngasuh ke peteduh. Nyadi sekali, iya nepan sebuah perau enggau sida murid iya. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Aram kitai ngelayang ke seberai danau tu. Sida lalu bekejang. Lebuh sida belayar, Jesus tinduk. Ribut iup balai lalu mangka ba danau nya, lalu ai belabuh tama ngagai perau sida, dataika perau sida nyau deka karam. Sida mansang ngagai iya lalu ngerak iya enggau panjung, Pengajar! Pengajar! Mati kitai tu! Iya lalu dani. Iya lalu ngerara ribut enggau gelumbang. Ribut enggau gelumbang lalu badu, lalu semua utai teduh magang. Ku iya bejaku ngagai sida. Kini ke tunga pengarap kita? Sida takut sereta bela alit ati, lalu bejaku enggau pangan diri, Sapa orang tu? Datai ke iya bejaku ngagai ribut enggau ai, lalu sida ngasika iya. Ayat 26, Jesus ngeraika orang ke dirasuk antu. Sida lalu datai di menua Geneses, di seberai Danau Galili. Lebuh iya niki ke tebing, siku orang nengeri nya lalu dirasuk antu. Betemu enggau iya. Orang nya lama udah telanjai, lalu iya enda diau di rumah, tang diau ba sebelah pendam. Lebuh iya meda Jesus, iya nyungkur kediri di mua Jesus lalu nyerawah enggau pengambis pengingal nyawa iya. Nama utai ti deka dikereja nuan ngagai aku, Jesus, Anak Allah Taala ti Pengadu Tinggi? Aku minta nuan anang merinsaka aku. Laban laban Jesus udah muru antu pansut ari orang nya, antu nya suah udah ngerusak orang nya. Iya ditutup dalam rumah jil lalu ditanchang ngena rantai, tang iya mutuska rantai nya lalu debai antu nya ngagai menua puang. Jesus lalu nanya iya, Sapa nama nuan? Iya lalu nyaut, Nama aku Bala, laban mayuh antu udah ngerasuk iya. Sida antu nya lalu minta Jesus enda muai sida ngagai lubang kebung ti dalam. Nyadi semak endur nya, bisi raban babi benung makai ba munggu. Sida antu nya lalu minta Jesus ngemendarka sida tama ngagai raban babi nya. Jesus lalu ngemendarka sida. Sida antu nya lalu pansut ari orang nya lalu tama ngagai babi. Semua babi nya nyau belanda ngerun tebing terejun ngagai danau nya lalu lemas. Lebuh bala orang ke ngibun raban babi meda utai nya, sida rari lalu madahka pasal utai utai nya ngagai orang ke di nengeri enggau di menua pesisir. Orang mayuh lalu datai deka meda utai ti udah nyadi. Lebuh sida datai ngagai Jesus, sida nemu orang ke orang ke udah dilepaska iya ari antu nya duduk semak kaki Jesus, udah begarai lalu enda agi gila. Semua sida lalu takut. Orang ke udah meda utai nya nyadi lalu madah ngagai sida jalai jalai orang ke dirasuk antu nya digeraika. Udah nya, semua orang di menua nya lalu minta Jesus mupuk ari menua sida. Laban sida balat takut, Jesus lalu nepan perau lalu pulai. Orang ke udah dilepaska ari rasuk antu nya minta Jesus mai iya ngambika iya ulih enggau Jesus. Tang Jesus ngasuh iya pulai, ku Jesus bejaku, Pulai meh nuan ke rumah, lalu padahka utai ti udah dikereja Allah Taala ke nuan. Orang nya lalu mupuk, lalu madah ngagai semua orang di nengeri nya pasal utai ti udah dikereja Jesus ke iya. Nya jaku Tuhan ke lemai tu, Allah Taala merekatka jaku Iya enggau merekatka semua kitai. Bala menyadi dalam nama Jesus Kristus, nya alai minggu tu nya minggu keterubah dalam musin Lent dalam tusun kalenda tauka kitai orang Kristian nya alai minggu pemerinsa deka ditapi Tuhan Jesus datai ke iya mati tapi mega datai enggau pengangkat iya mega pulai ke serega nya alai kitai mega nyikap diri empu enggau pengawa kitai ngambika nyemakka agi ke kaul dalam pengarap. Kitai ngagai Tuhan akan ke besaum enggau pemerinsa pemati Tuhan Jesus bagi nya maya musin lin tu dalam kandang 40 hari. Pia mega nya pagi tu mega nya aku deka mai kita besampi ba kita mega bela nyediaka ati kitai kita besampi mega ke ulang tahun perkahwinan kitai ke udah bisi sebilik mega. Terima kasih ke berekat Allah Taala udah ngibun udah nyaga kitai dalam timpuh kitai kawin nengah pemang. Nengah pengelantang, nengah berekat Allah Taala dalam sebilik kitai, nengah anak, nengah pemujur bala anak kitai mega enggau berkat-berkat ke bukai mega. Baka pengarap kitai, ba kitai mega datai meri terima kasih mega ngagai Allah Taala ketegal berkat dalam pengidup kitai. Pia mega nya kitai ngingatka sida nembiak besekula mega ke deka nuaka peresa pia ke nya SPM, STPM tauka peresa ke bukai ba sekula pia ke nya ba peringkat universiti tauka kolej. Ke Tuhan mega mekatka kitai, enggau mega pegi nya mekatka genap idup kitai mega dalam pengerai baka bala nyaga kitai empa kitai empu ke nyebab pasal penyakit covid 19 tu ke balat ngelekai di menua kitai di Sibu diatu. Ke Tuhan chempu tangan enggau kitai ngibun diri deka ngeraika genap idup kitai kurang ke udah sakit mega. Lalu bala menyadi arap kitai datai ngagai Tuhan minta Allah Taala. Ninga bekangau kitai ke nitih iya sampi semua kitai. Atala ke Apai kami Tuhan ke Meru Bekuasa ke Nang Meruan, Tuhan kami nemu Nuan nang sigi Allah Taala ke rindu ke kami mensia, Tuhan kami nemu mega Nuan nang sigi Allah Taala ke udah muai udah ngesai ngelepas ke kami nya ari ulun dosa Tuhan tegal pengasih enggau pengerindu ke udah diberi Nuan ke udah dipandangka anak tunggal Nuan. Tuhan Yesus Kristus ngagai kami. Ngelai Tuhan minggu tu nya minggu nya dalam musin pemerinsa nya Tuhan Yesus Kristus. Ugi Tuhan kami nemu nemu mega timpuh tu mega ya Tuhan. Enda sigi sedia deka ngerejaka pengawa Iya ke nyadi pengelepas kami mensia Tuhan. Ngawakka Tuhan kami nemu, kami mensia mega yang sigi mensia ke bedosa Tuhan. Alai kami patut datai ngagai nuan Tuhan, kami patut nya arap nuan Tuhan sereta minta ampun tega penyalah kami ke udah digaga dikereja kami mensia ngelaban nuan Tuhan. Alai timpuh tu mega awakka kami nesal ati Tuhan. Michael Tuhan kami, aku nuan nerima nuan Tuhan nyadi Tuhan enggau Juru Selamat kami dalam pengidup kami Tuhan secara peribadi awakka keselamatan ke datai ari nuan Tuhan nyereta ke nangkup kami ngambika penampak nuan Tuhan manchar ba kami mega enggai terima kasih Apai kasih Jesus tegal nuan Tuhan udah ngampunka penyalah kami mai kami bebaik baru Tuhan lalu meri pengharapan ngagai pengidup kami mensia di dunya tu lebuh kami nerima lebuh kami ngaku nuan ke Tuhan enggau Juru Selamat kami. Nya Allah Taala ke Pemadu Bekuasa, pagi tu mega Tuhan, kami datai ngagai Nuan enggau ati ke baruh mega. Minggu tu mega Tuhan kami nemu Nuan Tuhan deka nya mansang ngagai menua Jerusalem, Nuan mega Tuhan deka napi semua pemang, nya pemedis, lebuh Nuan Tuhan deka ngamatka semua seruran ke udah di sebut pasal Nuan Tuhan, Nuan ka nyadi pengelepas dunya tu. Alai terima kasih Tuhan ke pemeri Nuan penuh dibalas kami Tuhan, tauka kami nerima Nuan nyadi Tuhan kami. Nya Allah Taala ke Pemadu Bekuasa. Agi tu mega Tuhan nya ke besampi mega ke begi nya ngagai raban nya ba gereja nuan, bagi Tuhan ke begi nya ba aum taun bagi ban di Sarawak, lalu bagi Tuhan ke besampi mega ke bala nya ba gereja nuan di Sibu Jaya hari tu mega, tauka nuan Tuhan mega serta enggau serta mekat ke genap iku kami ke nembiak nuan Tuhan, ku nya minggu tu mega kami besampi ke genap iku kami mega Tuhan ke udah sida ke udah bisi sebilik ke udah nya Berekat nuan Tuhan nengah anak nengah ke bukai mega Tuhan sida ke udah belaki bebini mega berekat Tuhan ke ulang taun perkawinan sida mega dalam pejalai pengidup sida ba dunya tu dalam sebilik sida iya Tuhan taja pen Tuhan bisi nengah pema penguji Tuhan tauka kami seruran ingat ke semaya kami lebuh kami dipadu jadi melaki bini Tuhan nya kami sigi deka sanggup Tuhan nya alam pengidup kami biar ke senang tauka tusah Tuhan nang sigi seruran rindu ke pangan diri mega. Baka janji nya Tuhan sigi ditanggam kami datai ke nyentuk kami Tuhan lesi tauka bebadi mega Tuhan ba dunya tu tauka pengasih nuan serta enggau kami mega Tuhan alai terima kasih mega Tuhan ke bekat nuan ke udah enggau mega nya ruang bilik genap iko sida ke bisi sebilik mega Tuhan dalam jalai pengidup sida ba dunya tu biak sida iya nengah penguji nengah pemang mega Tuhan bekat ke kena ikut mega Tuhan dalam pengelantang kami. Mega Tuhan kami nemu nuan sida mega ke sida mega Tuhan nengah nengah anak nengah te bukai mega Tuhan ke penatai nengah pengelantang te ekonomi enggau semua te bukai mega Tuhan semua nya sigi bepun ari nuan berekat ke semua kami mega Tuhan baka kami mega ngasai Tuhan nuan ke pun berekat dalam pengidup kami terima kasih mega Tuhan kiring nuan mega udah enggau genap iko dalam semua pengidup dalam sebilik kami mega Tuhan ba timpuh ke udah ba ke ulang taun ke nang ba gereja Sriwijaya tu mega Tuhan nang sigi mai pengaga. Mai penanda ba genap ku mega Tuhan dalam pengidup kami nitih nuan Tuhan awak ke mega seruran nguati ke gaga mega dalam pengarap kami dalam pengidup kami mega Tuhan awak ke kami nang sigi nyukung mega Tuhan dalam pengawa gerija nuan Tuhan enggau sebilik kami mega Terima kasih mega Tuhan tegal bekat nuan ke udah enggau genap iku kami mega Timpuh tu mega Tuhan ke besampi mega ke sida ke nembiak ke besekula mega ngagai Tuhan ngagai sida ke deka nunga ke peresa. Ba peringkat SPM, STPM enggau peringkat-peringkat ke bukai mega Tuhan, awakka kuasa Roh Kudus Nuan mega enggau genep iku sida Tuhan dalam penyedia sida mega Tuhan, dalam pelajar sida, dalam penemu, kena Tuhan mega meri penemu ke datai ari Nuan Tuhan lalu ke nemu penemu enda sigi beguna mega Tuhan dalam pengidup kami mensia di dunya tu. Kena Tuhan mega meri pemujur mega ngagai genep iku sida mega Tuhan, ba kena Tuhan mega nyikap sida mega nengah. Utai ke udah dipelajar sida, ba sida mega Tuhan ngeratka pelajar, ba sida mega ngaga ulang kaji sida mega Tuhan. Agi ba sida mega Tuhan tau mujur mega ngapat tauka nitihka juluk ati sida mega. Allah Taala ke meda bekuasa mbuh tu mega Tuhan terima kasih mega udah enggau sida lalu nembiak besekula mega dalam pelajar sida taja pen sida besekula Tuhan ngena mayuh macham chara ke diatu mega Tuhan tegal mayuh utai ke nyadi di menua kami Tuhan tang awakka berekat dalam pelajar sida Tuhan biak kena pelajar di rumah tauka ngena Online mega tauka nama-nama chara ke bukai Tuhan. Tauka sida mega bulih penemu ari utai ke dipelajar sida. Berekat mega Tuhan ke bala pengajar-pengajar sida Tuhan mega ke mayuh utai ke disedia mega. Baka kuasa Roh Kudus enggau Tuhan serengga mega bala pengajar mega Tuhan ke bekunsi ke penemu mega ngagai kena idup nembiak sida mega. Baka sida mega Tuhan tau mansang dalam pelajar sida mega. Terima kasih Apai, terima kasih Jesus. Nyembah mega Tuhan ke besampi mega. Ke menua kami mega Tuhan, agi nuan Tuhan nemu utai ke nyadi ke diatu, ke Tuhan kami sigi nangi sereta bejaga mega Tuhan tega penyakit nya. Covid 19 tu ke udah ngelekai Tuhan di menua kami, ku Tuhan di Sibu ditu, ngagai Tuhan ke nya ke ngasuh kami nulih begulai, nulih besaum, begempuru muji nuan Tuhan ba rumah gerija nuan Tuhan. Taja pia Tuhan, ke kami ke nembiak nuan, nyin sigi patut muji nuan Tuhan, taja pena ulih ba rumah gerija nuan tang ba rumah kami tauka di menua kami Tuhan, awakka kami mega seruran ngeratka pengawa nyembah sereta muji nuan Tuhan. Laban kami nemu kami mensia digaga nuan Tuhan, awakka nemu ngelala nuan sereta muji nuan dalam pengidup kami. Ngagai Tala ke Pengaruh Bekuasa, Bapa Kuasa Roh Kudus Tuhan mega mai mesai mega bagi nya penyakit mega Tuhan, lalu pia mega meri chara kami mensia kena kami ngubat iya mega Tuhan, bekat mega Tuhan ke sida ke kena penyakit tu mega Tuhan, benung berubat di hospital tauka dini enu sida mega, ba kena Tuhan meri pengerai ke datai ari nuan Tuhan. Makin nemu Tuhan, nuan mega nya ngerai ke genap iko orang ke datai ngagai nuan Tuhan semina nenggu baju baju nuan aja Tuhan, orang deka gerai nengah tu nengah pengarap sida siko-siko ngagai Tuhan. Ke pengarap kami mega mai kami gerai Tuhan ba nya Tuhan ba ulah pendiau enggau penyakit mega Tuhan ti tau ngemediska kami tau nya Tuhan kami meri puji enggau terima kasih mega tega anu Tuhan suruh nyaga ngemata ka kami mega. Terima kasih apai terima kasih Tuhan mega tega iring nuan Tuhan dalam pengidup kami ba timpuh ke udah ba hari ke udah mega baka kuasa Roh Kudus nya Tuhan suruh nyaga kami meri utai chukup diguna kami Tuhan awakka nuan mega Tuhan. Sereta meri penampak nuan Tuhan, mega awakka ngiring pejalai singkang pengarap kami Tuhan, punya dalam musin pemerinsa tu Tuhan, awakka nuan mega ngeringka ati kami mega Tuhan, awakka kami mega seruran nya nyembah nuan dalam idup kami. Terima kasih Tuhan, tetap berkat nuan ke seruran enggau kami. Nyerahka sampi tu lalu nama anak tunggal nuan, Tuhan Jesus Kristus ke pengelepas kami. Amen. Nya sampi kami, Nya sampi kami, Dinga kami Tuhan, Lalu beri berkat. Amen. Puji Tuhan ke pun berkat Semua dunya puji ka Iya Bala serga puji Ake Apai Anak Roh Kudus. Amin. Pagi minggu tu kitai datai ba minggu tu kumbai kitai minggu ke terubah musin Lent nya minggu pemerinsa 40 hari sebedau kitai datai ba hari Easter. Nyadi sebedau ku ngemai kitai jaku Tuhan ke pagi tu aram kitai besampi. Sampi dulu semua kitai. Tuhan Allah Taala Apai kami ke pemadu kuasa. Sekali agi Tuhan, kami datai di mua Nuan enggau ati ke baruh. Nyadi pagi tu kami deka ninga ari ajar tauka jaku Nuan nengah Injil Luke bagi lapan ayat 22 datai ke 39. Nyadi Tuhan, kami minta kuasa Roh Kudus Nuan datai merekatka tiap iku kami, kelebih agi aku ke ngemai jaku Nuan, awakka jaku Nuan ke pagi tu ukai datai ari aku tang iya datai ari Nuan. Sampai mega ngagai nembiak gereja Nuan ke ninga, awakka jaku Nuan tu Nyadi ketenggau nyadi kelalau dalam pengidup kami betuaika Nuan lebuh nunga penusah pema di dunya tu, lalu kami nyadi anembiak ke ngelantangka ati Nuan mega. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami meda besampi. Amin. Sekali agi meri selamat pagi ngagai semua kitai. Nyadi terima kasih ke Pederi tau Pasita kitai ke udah macha jaku Tuhan tadi nya diambi ari Injil Saint Luke bagi lapan. Ayat 22 datai ke ayat 39. Nyadi pagi tu enti kitai meda ari bacha Bup Kudus kitai ke sehari tu, iya nya bisi dua bengkah pekara ke dipeda kitai ke dikereja Tuhan Jesus maya timpuh tu. Bagi keterubah peda kitai ba bagi 22 datai ke ayat 25 nya madahka kitai pasal Jesus ngasuh kabut teduh. Lalu pia mega nangkanka nya ba ayat 26 datai ke ayat 39 nya Jesus muru antu tauka ngeraika orang ke dirasuk antu. Nyadi tu iti pekara tu tadi tau nyadika lalau dalam pengidup kitai ke timpuh ke tusah lalu pia mega enti kitai meda. Ari bacha Bup Kudus tu, iya nya kitai ka meda beratika pasal siti batang ajar ke dibai ku diperatika kitai, iya nya bejakuka pasal Tuhan Jesus ngaga dunya enggau nyelamatka mensia. Ku ngulang baru batang ajar kitai, iya nya Tuhan Jesus ngaga dunya enggau nyelamatka semua mensia. Nya lah bala menyadi dalam Tuhan Jesus lebuh kitai meda batang ajar tu tadi nama kebuah kitai milih tauka aku milih batang ajar tu. Enti kitai meda ari jerita dua iti jerita ke sehari tu dipeda kitai nya ayat ke 22 datai ke ayat 25 ditu madahka kitai Jesus ngemai bala murid iya ngelayang ngagai danau tauka seberai danau. Jadi maya timpuh nya tadi lebuh sida iya Ari tisi danau nya tadi, nadai nadai utai ke nyadi. Tang lebuh datai ba tengah-tengah danau, diau balai datai tauka ribut datai mangkaka tauka datai penusah ke enda disadang. Lalu ngujungka ba ayat 24, iya nya bala anak murid iya takut. Lalu sida iya nama ke ba ayat 24 nya, sida mansang ngagai iya lalu ngerak iya enggau panjung, Pengajar, pengajar, mati kitai tu. Udah nya Jesus dani. Jesus dani lalu ngerara rabu eh nama nya ribut enggau gelumbang tu tadi lalu utai nya teduh tekala nya. Lalu pia mega ba ayat ke 25 ti kitai meda iya nya Jesus lalu nanya sida au nanya murid iya nama ku iya kini ke pengarap kita. Lalu murid itu tadi agi bedau takut. Tang taja pia sida balat alik ati lalu sida nyaga nyanya diri empu, Nang sapa orang tu datai ke iya ngasuh ribut enggau ai ngasika iya. Nyadi duit siti pekara tu tadi iya kitai ka meda bekeni batang lalau ke bai ku ke sehari tu bejaku ke Tuhan Jesus ngaga dunya enggau nyelamatka mensia. Iya nya kitai meda siti ari mujizat tauka kereja nyelai ti dikereja Jesus maya timpuh tu, iya nya Jesus ngasuh kabut tuduh. Lalu nangkanka nya mega kitai meda ba ayat ke 26 datai ke ayat 39 ditu mega siti agi utai ke ngasuh bala murid iya alit ati. Lalu pia mega ngasuh kitai nemu Jesus nya bekuasa, Jesus nya nyelamatka mensia, Jesus nya mega bisi Kuasa ke istimewa ku kitai. Nama nya? Jesus ngeraika orang ke dirasuk antu. Nyadi, enti kitai meda ari bacha tauka jerita dua iti tu tadi, iya nya kitai ka meda lima iti poin ke deka dipeda kitai tauka ari bacha kitai ke satu kitai ke sehari tu. Iya nya nama lima iti poin nya? Keterubah, kitai meda ba ayat 22 datai ke 24 a. Nama nya? Kitai tau meda leka jaku siti takut tauka tekejut ku kitai. Yang kedua, arap ba ayat 24 b datai ke 25. Yang ketiga, mujizat ba ayat ke 26 datai ke 33. Nombor empat, runding mensia tauka runding ke ditulis ku dia. Nyadi ba ayat ke 34 datai ke 37. Yang kelima, pulai. Pulai nama nya ba ayat ke 38 datai ke 39 lalu legi kitai ka meda iya nya nama poin tu ulih nyadi ke lalau kitai nengah batang ajar kitai ke sehari tu. Nyadi kitai datai ba poin ke terubah. Poin ke terubah nama nya takut tauka tekejut. Nyadi bala menyadi enti kitai meda ari bacha Bup Kudus tu tadi kitai meda iya nya utai ke nyadi maya timpuh nya. Murid Jesus sida iya takut, sida iya tekejut. Nama kebuah tekejut? Enti kitai meda ari pun tadi lebuh sida iya ari tebing danau nadai nama-nama. Nadai ujan, nadai ribut, nadai biau balai nyadi. Laban utai nya tenang aja ku kitai. Lalu sida enda nyangka. Enda nyangka utai tu nyadi lebuh ba tengah danau. Lebuh ba tengah-tengah danau. Nyadi pulai kitai ngagai pengidup kitai ke sehari tu. Pengidup kitai mega baka pengidup gelombang iya ke bisi mangka ba nama ku kitai nya ba danau tau tengah danau. Kadang-kadang pengidup kitai tu tadi iya nama tenang ba tebing. Tang datai ba tengah-tengah pengidup tauka tengah danau iya bisi diau balai tauka gelumbang mangka ke pengidup kitai ke ngasuh kitai takut, ngasuh kitai tekejut. Kitai nama-nama nya enda ngadang utai tu nyadi. Nya utai ke nyadi aba pengidup bala murid Tuhan Jesus maya timpuh tu. Nyadi murid Jesus sida takut, sida irau, sida hilang fokus. Sida hilang fokus iya. Lalu nama nya ngujungka ba ayat ke 24 tadi sida manjung. Ha, manjung sida iya lalu ngasuh ngumbai sida empu mati. Lalu pia mega taja pen baka nya enti kitai meda ba nama ku kitai nya dalam Pengajar bagi tiga ayat satu datai ke empat. Nama leka jaku dia? Pengajar bagi tiga ayat satu datai ke empat. Iya nya aku aku macha ke kitai au. Allah Taala ngeletak maya ada, maya mati, maya betanam enggau maya ngetau, maya bebunuh enggau maya nyuman, maya ngerubuh, maya niri enggau negi. Nyadi pengidup kitai mega bala menyadi dalam Tuhan Jesus baka tu tadi. Munyi ke aku tadi baka gelumbang mangka tiba-tiba. Lalu kitai timpuh mega bisi maya kitai gerai, bisi maya kitai sakit, bisi maya kitai mujur, bisi maya kitai enda mujur, bisi maya kitai gaga, bisi maya kitai enda gaga. Nya alai bala menyadi tu ke ngasuh kitai hilang fokus. Uji kitai meda nama utai ke nyadi aba ba pengidup kitai. Nibuh disebut nubuh dirintai ku tiap minggu kitai, tiap hari kitai ninga utai ke nyadi ditu ngasuh kitai takut. Tang taja pia bala menyadi dalam Tuhan Jesus benar amat enti kitai meda ari bacha Bup Kudus kitai ke ari pun deh Jesus bisi enggau kitai dia. Jesus bisi enggau sida tau enggau bala murid tu tadi. Mina iya enda enggau ngaduka ngatur pengawa aba perau nya iya cuma belelak lalu iya tinduk. Jesus benar amat. Enggau sitai dia lalu sida iya mega nemu nemu Jesus tu orang ke special ku kitai Tuhan ku sida. Sida udah ngaku Jesus tu Tuhan tang lebuh penusah datai sida hilang fokus. Sida iya fokus tauka milih masalah aja. Nya kebuah Dalam Bup Kudus tu tadi tauka dalam jaku kitai ba ayat ke 25 Jesus udah iya ngelara kabut teduh tu tadi, iya lalu malik nama ku iya, Kini ke penunga pengarap kita. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Ditu ku mai kitai nyerumba kitai ke sehari tu tauka minggu tu, minggu keterubah kitai masuk musin Lent. Musin Lent. Awakka kitai meresa diri dulu empu, neresa rati berubah ke manah agi lalu anang fokus aba masalah. Anang anang fokus aba takut, anang fokus aba utai ke nyadi di dunya tu. Tang aku mai kitai fokus tauka ngagai Tuhan, merening ngagai Tuhan. Nya alai nya kitai ka da nya ka debai ku ngagai kitai ba ayat kedua iya nya arap. Nama kebuah kitai arap? Nama kebuah kitai arap arapka Tuhan Jesus nya bekuasa ba dunya tu? Ingat kitai pulai kitai ngagai pekara tauka batang ajar kitai. Tuhan Jesus ngaga dunya enggau ngelepaska mensia. Nyadi Tuhan Jesus tu bekuasa. Au, peda kitai ulang kitai baru. Nama kebuah iya bekuasa? Iya ngasuh ribut teduh. Lalu pia mega Jesus mega deka murun tu. Nyadi sebagai orang Kristian bala menyadi dalam Tuhan Jesus, anang kitai fokus aba pengidup kitai di dunya tu ke mayuh penusah pemar. Tang awakka kitai fokus ngagai Jesus, iya nya lebih besai agi ari masalah ke ditunga kitai. Nama kebuah? Nama kebuah kitai mesti fokus aba Tuhan Jesus? Nyadi lebuh kitai enda fokus ngagai Tuhan Jesus, kitai baka murid Tuhan Jesus tadi. Sida iya hilang fokus, sida iya takut, sida iya manjung lalu enda ulih ngereja utai ke patut dikereja sida. Nya alai ku mai kitai arap tu tadi ba ayat ke 20 ayat 24 B datai ke 25 bisi tiga iti poin ulih dipeda kitai arap ke sehari tu. Nama nya? Kitai bai semua dalam sampi kitai. Bai semua dalam sampi kitai lebuh penusah datai, lebuh penyarut datai aba pengidup kitai. Nyadi ni ibuh ku ngerintai, ni ibuh ku nyebut nama penusah ke nyadi di dunya tu. Kita empu nemu ke ngasai ke iya. Kelebih agi dunya tu dunya ke berat, dunya ke tusah, dunya ke sakit ku kitai. Nyadi awak ke kitai bala menyadi mai semua Tema masalah kitai tu tadi, kabut gelumbang dalam pengidup kitai tu enggau sampi kitai. Laban Jeremiah 33 ayat 3 ayat 3 madahka kitai, iya madah kitai, Kangau ka aku lalu aku ka nyaut kitai. Tuhan ka nyaut kitai. Iya kedua, iya nya kitai patut datai dulu ngagai Jesus. Anang datai ba orang bukai. Fokus kitai nya alai kitai fokus datai ngagai Tuhan. Laban Matthew 11 ayat 28 madahka kitai. Datai ngagai aku semua kitai ke ngema beban berat, lalu Tuhan Jesus ka kelempungka kitai. Lalu iya ketiga, nama kebuah kitai patut arapka Iya? Laban Jesus nya bekuasa atas semua utai di dunya tu. Dua iti pekara ke ulih dipeda kitai tadi, iya nya Jesus ke ngaga dunya enggau nyelamatka dunya tauka mensia. Kitai meda tadi Jesus nya bekuasa atas kabut tauka gelumbang tu. Jesus bekuasa aba antu. Antu ngelala iya. Antu takut. Enti kitai meda ba ayat ke 26 datai ke 39, jerita bekeni Tuhan Jesus muru, bekeni Tuhan Jesus bejaku enggau Sitan tauka antu aba tubuh orang ke dirasuk antu tu tadi. Nya alai enti kitai meda ba Kolosi bagi dua ayat semilan datai ke sepuluh, Nama pia? Laban semua personaliti Allah Taala endang diau dalam tubuh Kristus, lalu kita udah diberi pengidup enggau penuh dalam Kristus ke ari atas semua perintah enggau kuasa. Nya alai bala menyadi Tuhan Jesus tu tadi bekuasa atas semua utai di dunya tu. Nya alai kitai anang takut, anang fokus aba utai ke nyadi di dunya tu tauka masalah, tang kitai arapka Tuhan Jesus. Nyadi ba Korin bagi sepuluh. Ayat 13 pia, Semua kitai di dunya tu dikena kena penguji magang. Nadai nadai utai orang enda tekena penguji. Nama ke satu Korin bagi 10 ayat ke 13. Nama ku iya, nadai penguji tu ti udah diasaika kita enda udah diasaika semua orang. Allah Taala endang tau dikarap, lalu Iya enda nejuka kita diuji lebih ari ulih ditat kita. Tang lebuh kita diuji, Iya deka meri jalai. Iya deka meri kita jalai kena kita ngelepaska diri ngambika kita tan natka penguji nya. So bala menyadi dalam Tuhan Jesus, munyi ke aku madahka kita tadi, kitai selalu ka fokus takut aba masalah, takut aba penguji di dunya tu. Lalu kitai enda arapka Jesus bisi enggau kitai. Nya alai ba pengidup kitai kita, kitai enda lari ari penguji tu. Munyi ke satu Korin bagi 10 ayat 13 tu tadi, Rasul Paul madahka kitai, penguji ke bisi diasai kitai sigi bisi diasai orang di dunya tu. Tang taja pia bala menyadi ayat ke nangkanka nya, Allah Taala enda tau endang tau dikarap. Iya enda nunjukka kita diuji lebih ari ti ulih ditatka kita. So semuji ti kena Utai ke bisi ba pengidup kitai tu tadi iya sigi ulih ditetapka kitai. Iya ke penting diatu nuan fokus aba Tuhan. Munyi ku ku tadi, anang fokus aba takut tauka tekejut lebuh penusah datai. Tang kitai fokus iya arapka Tuhan. Arapka Tuhan iya nya Tuhan deka meri jalai ngelepaska kitai ari dosa tauka lepas ari penguji tu. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus, anang takut kitai. Au, anang takut, tang arap. Nama kebuah kitai patut arap? Jeremiah 29 ayat 9, nama ke iya? Laban aku nemu pelan aku ke kita, pelan kena meri kita pemaik ukai kena ngemediska kita, pelan kena meri kita pengidup enggau pengadang ke jemah ila. Nya alai bala menyadi, pengidup, penguji enggau utai ke nyadi di dunya tu diberi Tuhan pelan ukai kena ngemediska kitai. Tang pelan kena Tuhan meri kitai pemaik, meri kitai, iya nya kitai tu kuat agi lebuh kitai dituntung penguji dalam pengarap. Kuat nama? Kuat dalam pengarap kitai ke betuaika Tuhan. Nya alai bala menyadi, nama kebuah aku mai kitai arap? Nama kebuah kitai aku mai kitai patut fokus aba utai ke nyadi tauka fokus aba Jesus aja? Nya alai datai kitai ngagai part ke nama ku kitai? Poin ketiga, iya nya mujizat tu kereja nyelai Tuhan deka nyadi. Peda kitai ba ayat 26 datai ke 33. Nyadi ba ditu, enti kitai meda utai ke nyadi tu tadi, lebuh sida datai ba siti menua, iya nya dia bisi siku orang kena rasuk antu. Au, kena rasuk antu. Peda kitai ba ayat ke 27 datai ke 33. Nama ke iya? Lebuh iya niki ke tebing, siku orang ari menegeri nya ke dirasuk antu betemu enggau iya. Orang orang nya lama udah telanyai lalu iya enda diau di rumah, tang diau ba sebelah pendam. Lebuh iya meda Jesus, iya nyungkurka diri di mua Jesus lalu nyerauh enggau pengambis penginggar nyawa iya, Nama utai ti deka dikereja nuan ngagai aku, Jesus, Anak Allah Taala ti Pemadu Tinggi? Aku minta nuan anang merinsaka aku. Laban Jesus udah muru antu nya pansut ari orang nya, antu nya. Suah amat ngerasuk roh nya, iya ditutup dalam rumah jil lalu ditanchang ngena rantai, tang iya mutuska rantai nya lalu debai antu nya ngagai menua puang. Jesus lalu nanya iya, Sapa nama nuan? Iya lalu nyaut, Nama laku bala, laban mayuh antu udah ngerasuk iya. Sida antu nya lalu minta Jesus Enda muai sida ngagai lubang kebung ti dalam. Nyadi semak endur nya bisi raban babi benung makai ba munggu laban sorry sida antu nya minta Jesus ngemendarka sida tama ngagai raban babi nya. Jesus lalu ngemendarka sida. Sida antu nya lalu pansut ari orang nya lalu tama ngagai babi. Semua babi nya lalu belanda nurun. Tebing terujun ngagai danau lalu lemas. Nyadi ayat ke nama ku kitai 26 datai ke 3 tu tadi kereja nyelai Jesus nyadi kereja nama ku kitai nya utai ke enda ulih dipereti kitai iya ba orang tu kereja ukai ja ba kereja nyelai tauka mujizat Jesus nyadi nya tadi ba orang ke dirasuk antu tu tadi tang ba ayat ke dulu ari nya 22 datai ke 25 tu tadi Jesus iya nama ku kitai ngaga kabut teduh lalu ditu iya meri tauka nama ku kitai nya ngeraika orang ke dirasuk antu tu. Jadi enti kitai meda ari bacha Bup Kudus tu tadi antu ke ngerasuk orang nya deh iya nya bisi 6000 iku. Nya kebuah nama ukai nama orang nya ke bala tang nama bala antu nya bala. Jadi maya timpuh tu tadi. Enti kitai meda secara logik, secara dunya tu, siku entu dep peda kitai, kitai udah takut. Anang agi 6000 iku ke ngerasuk antu tu tadi, raya pemayuh ku kitai. Datai ke enti kitai meda jerita tu tadi, iya ditanchang kitai, iya di nama nya ditanchang enggau rantai. Tang rantai nya ulih dibai dibuka iya, penguat bala antu bisi ngerasuk iya tadi. Lalu iya enda diau ba rumah. Biji pen iya enda enda ulih laban iya nya lepas lalu diau ba menua puang ku kitai ba pendam ba sebelah pendam. Tang taja pia bala menyadi dalam Tuhan Jesus, Jesus udah ngeraika Jesus ngeraika orang tu. Jesus tu tadi enda meda enda meda utai ke nyadi ba pengidup anak kitai tu tauka menyadi kitai ke dalam suak entu tadi. Enda meda penusah, iya enda meda penyai orang ke udah dirasuk antu, tang iya meda pemerega. Pemerega orang ke dirasuk antu tu lebih berega ari nama ku utai 6000 iku babi tu tadi. Nya alai bala menyadi enti kitai meda ari bacha Bup Kudus kitai tu pedis pedis ukai nyamai lebuh kitai kena penguji. Tang, awakka kitai belajar ari bacha kitai ke pagi tu, cherita pasal orang ke dirasuk tu tu deh. Baka ni kitai baka ni Jesus meda pemerega pengidup nuan? Jesus sanggup ngeraika orang tu taja pen orang mayuh tauka mensia mayuh takut lari enggai begulai enggau orang tu. Tang Jesus ngeraika iya. Nya kereja nyelai Tuhan bisi nyadi ba pengidup orang tu. Lalu mujizat Tuhan bisi nyadi ba pengidup orang ke dirasuk antu tadi, kereja nyelai iya tadi. Lalu nyangka kitai enda sebaka enggau laki ke dirasuk antu tu, tang kitai enda lari ari penusah pengidup kitai. Taja pia pengerindu Kristus ba nuan enggau aku bala menyadi dalam Tuhan Jesus, iya nya enda ulih diperagam kitai mensia. Uji kitai berunding antu ke nama ku kitai ngerasuk iya tu mayuh amat udah merinsa iya dalam Bup Kudus. Jadi lebuh ku nyediaka ajar tu begabung emosi meh deh nama kebuah laban orang tu chukup merinsa betaun iya ngena diri empu diri udah lenyau antu nya lalu antu nya masuk iya baru iya nyadi gila baru. So emosi amat lebuh Tuhan Jesus ngeraika iya tekala nya. So reti nya pengidup kitai tu lebih berega ari babi. Ha, lebih berega ari 1000 iko babi. Ya, ba kandang endur nya. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus, enti kitai meda deh pengerindu Tuhan Jesus tu lebih ari diperagam kitai. Mujizat Tuhan deka nyadi ba pengidup kitai lebuh kitai enda fokus aba takut tang lebuh kitai arap. Kitai deka meda bekeni Tuhan nya deka nyelamatka nuan enggau aku ari kungkung tauka rasuk utai di dunya tu. Nyadi, pengerindu Kristus nya lebih lebih ari peragam kitai aba nama kebuah. Peda kitai ba nya, kitai ukai diselamat semina aba dosa ke dikereja kitai tauka dosa aki ini kitai, tang kitai mega diselamat. Ba gaya pengidup ke ngemedis kitai ke sehari tu, enti nuan arap ke Tuhan Jesus nya bekuasa ba pengidup nuan enggau aku. Ba kitu kitai meda iya nya pengerindu ke Allah Taala enggau kitai deh lebih berega ari babi, ari jelu. Nya alai awak ke kitai bala menyadi dalam Tuhan Jesus meda kitai ari ayat 26 datai ke 33 tu tadi pemerega siku orang. Pemerega mensia aba Tuhan nya lebih berega ari seribu iku babi ke bisi aba dia. Lalu pia mega bala menyadi dalam Tuhan Jesus enda mudah au enda mudah kitai ka berubah di dikungkung ulih dosa tu tadi. Tang awakka pengerindu Kristus nya deh chukup nyadi nyata aba nuan lebuh nuan ka nyerahka pengidup nuan ngagai Tuhan siku aja. Lalu mujizat Tuhan deka nyadi. Munyi ke ku madah nyangka kitai enda dirasuk baka orang tu tadi dirasuk antu. Tang kitai ba mensia tauka enda lari ari penusah ke nyadi di dunya tu. Kitai enda lari ari kungkung dosa ke ngelingi kitai di dunya tu. Tang taja pia bala menyadi munyi ke ku madah ke kitai pengerindu Kristus nya lebih ari ragam kitai. Pemberega Tuhan nuan tauka rega pengidup siko mensia lebih berega ari babi ke seribu tauka nya kebuah bala menyadi aku mai kitai iya nya ngingatka kitai sehari tu Jesus nya bekuasa Jesus ngaga dunya Jesus nya nyelamatka mensia. Nyadi ditu kitai meda jerita Jesus nyelamatka siko orang ke dirasuk antu. Pagi tu mega Tuhan Jesus deka nyelamatka pengidup kitai ari ulun dosa. Pengidup kitai dikungkung ulih utai ke malut dunya tu ngasuh kitai limpang ari jalai Tuhan. Nyadi, taja pia bala menyadi dalam Tuhan Jesus enda mudah, enda nama ku kitai nya ukai nyamai kitai ka arap mujizat Tuhan nya ka nyadi ba pengidup kitai. Nya alai kitai datai ba poin keempat. Ba poin keempat nya alai kitai ka meda. Tiga ayat ke 34 enggau 37. Enti kitai meda ba ditu ayat ke 34 enggau datai ke 37 nama utai ke nyadi dia iya nya babi nama ku kitai nya nya babi ke dibun orang nya tadi ngasuh runding orang Datai tauka rugi, bisi runding rugi. Rugi lah. Au ti kitai meda rega siku nama sekilo babi bapa diatu enda lebih ari rega 20 tauka 25 sekilo. Ya siku babi nya at least iya dalam 50 tauka 60 kilo. Darat kitai berapa pemayuh nya tadi deh. Pemayuh rega nya tadi. Rugi meh au ti nitihka runding kitai mensia. Jesus ka ngaga kereja nyelai ba kitai bisi orang meda nya rugi. Lalu ukai nya aja, runding kitai mensia mega kitai takut. Ha, takut. Nama kebuah takut? Ji kitai meda ba ayat tu tadi. Ayat ke 34 datai ke 37. Nama ku sida? Lebuh orang ke ngibun raban babi meda utai nya, sida lari madahka pasal utai nya ngagai orang negeri nya. Di di negeri enggau menua pesisir, orang mayuh datai deka meda utai ke nyadi. Lebuh sida datai ngagai Jesus, sida nemu orang nya udah dilepas ari antu. Duduk semak kaki Jesus, udah udah begari lalu enda agi gila. Semua sida takut. Ayat ke 36, Orang nya udah meda utai ke nyadi nya lalu madah ngagai sida, jalai orang ke dirasuk antu nya digeraika. Udah nya sida. Sorry. Udah nya, semua orang di menua nya lalu meda Jesus mupuk ari endur nya, ari menua sida, laban sida balat takut. Jesus lalu nepan perau lalu pulai. Enti kitai meda ba ditu, sida enda nerima. Sida takut. Takut. Tu runding mensia. Runding mensia ke ditu. Sida iya takut meda utai ke nyadi tu tadi. Sida enda nerima. Lalu munyi ku aku madah kada tiga iti nya tadi rugi amat rugi enti ti meda dua iko 2000 iko babi aba endur nya tadi mati magang deh laban antu nama nama nya ngerasuk bala babi nya lalu babi nya labuh ke tebing. Nyadi enti kitai meda ditu munyi ku aku madah ngagai kitai pengerindu Kristus lebih besai ari babi enggau utai di dunya ba pengidup siko orang. Nya alai, kitai mesti fokus aba pengidup nuan belalau ba Tuhan, ukai ba runding mensia. Laban ba Isaiah bagi 55 ayat 8 madah, Ku Tuhan bejaku, Runding Aku enda sebaka runding kita, lalu jalai Aku enda sebaka jalai kita. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus, runding mensia lebuh nuan deka digerai, sida madah rugi. Tauka sida takut sida enda nerima nuan ka berubah lebuh Tuhan ngubah, lebuh Tuhan ngeraika nuan. Tang taja pia, kitai enda fokus aba runding mensia, tang kitai fokus aba Tuhan. Laban runding Tuhan enda sebaka runding kitai mensia. Laban kitai tu lebih berega agi. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus, ingatka Tuhan Jesus enda ninggalka semua kitai. Lalu baka Tuhan Jesus nya ngerubat orang ke dirasuk antu nya. Taja orang enggai begulai enggau iya, taja orang takut meda iya, awak tang Tuhan Jesus ka begulai enggau iya, terus tekala nya ngeraika iya. Nya alai pulai kitai ngagai ajar kitai ke pagi tu. Pengidup dunya tu ngasuh kitai takut, ngasuh kitai tekejut. Taja pia. Anang kitai fokus aba takut. Tang awakka kitai arapka Tuhan Jesus dalam pengidup kitai, Iya ke bekuasa, Iya ke ngempu semua utai di dunya tu, lalu Iya ke bekuasa atas semua pengidup kitai. Nyadi, lebuh nuan arapka Tuhan Jesus nya bekuasa ba pengidup nuan enggau aku ke sehari tu, kereja nyelai Tuhan Jesus deka nyadi ba orang ke arap Iya. Enggau awakka kitai ngingatka kitai tu iya nya lebih berega ari orang bukai tauka ulih berega ari jelu. Nya alai awakka kitai mega bala menyadi ngingatka sehari tu mega lebuh kitai ka berubah, lebuh kitai ka fokus aba Tuhan enda mudah laban runding mensia sigi enda nerima. Mayuh orang enda sebaka enggau kitai tang awakka jaku Tuhan ba Hebrew bagi 3 ayat 5b nama pia, Aku enggai sekali-kali ninggalka kita tauka ngelengkaka kita. So, fokus kitai sigi ba Tuhan. Jesus enda ngelengkaka kitai, Tuhan enda ngelengkaka iya. Nyalaika pengujung bala menyadi dalam Tuhan Jesus, lebuh kitai nemu Jesus nya ka ngaga dunya enggau nyelamatka semua mensia nengah empat iti poin ke disebut tauka dipeda kitai pagi tu. Awakka kitai datai ba poin ke lima. Iya nya ayat ke 38, 39. Nama utai ke nyadi dia? Peda kitai. Pulai nuan, sorry, ayat 38. Orang ke udah dilepas ari rasuk antu nya minta Jesus mai iya ngambika iya ulih awakka iya ulih enggau Jesus, tang Jesus ngasuh iya pulai. Ku Jesus bejaku, Pulai nuan ke rumah lalu padah. Utai ti udah dikereja Allah Taala enggau nuan, ke nuan. Orang nya mupuk lalu madah ngagai semua orang ti nengeri nya pasal utai ti ti udah dikereja Jesus ke iya. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus, Jesus nya udah ngeraika nuan, tauka Jesus nya udah ngaga kereja nyelai aba pengidup kitai. Nyadi ba ayat ke 38 datai ke 39 tu, iya madahka kitai patut besaksi. Tu nyadika timbal kitai. Timbal kitai ke nyadi anembiak Tuhan. Baka orang tu tadi, lebuh iya udah digerai, iya asai ka enggau Jesus. Tang Jesus ukai enggai ngemai iya, tang Tuhan Jesus ngasuh iya pulai. Nya reti nya iya ka ngasuh orang tu besaksi pasal Tuhan dalam pengidup. Nyadi awak ke pagi tu lebuh kitai meda ari bacha Bup Kudus kitai ke sehari tu, iya nya Tuhan ka ngasuh kitai besaksi, besaksi ke utai ke udah dikereja dalam pengidup kitai aba orang bukai. Kelebih agi iya nya nama utai udah dikereja lalu nama bekeni Tuhan udah ngiring nuan ngagai jalai ke sehari tu. Nyadi saksi nuan ke sehari tu, iya nya nyadika tanggungjawap nuan sebagai nembiak Tuhan ke udah diselamatka, ke udah digeraika Tuhan Jesus ari ulun dunya tu. Nyadi pulai kitai ngagai bacha Bup Kudus tauka pulai kitai ngagai. Sehari tu iya nya minggu keterubah musin Lent sebedau hari Easter. Iya bejadi 17 haribulan iya nya hari Tiga datai ke 14 bulan 4 2021. Tu timpuh 40 hari sebedau kitai ngintu hari Easter. Lalu 40 hari tu nya kumbai kitai musin pemerinsa. Kitai nyediaka diri ngingatka bekeni Tuhan Jesus iya nya ka deka nyelamatka kitai. Nyadi timpuh tu mega dalam nyerumba ajar kitai tu pulai nama tanggungjawab nuan ke sehari tu udah dilepas. Nyadi timpuh tu kitai deka besampi, kitai ka bebasa, kitai ka mansik lalu mesa diri ngambika Tuhan ngubah runding kitai lalu lebuh kitai dah diubah kitai ka nemu bekeni kitai netapka pengidup kitai begulai ngagai Tuhan. Kelebih agi nya madahka pasal utai ke udah dikereja Tuhan Jesus aba pengidup tauka sebilik nuan ke udah nerima pengelepas. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus nya pagi tu lebuh kitai udah meda Jesus nya ngaga dunya tu. Jesus nya udah deka nyelamatka mensia mayuh. Nengah lima iti poin kitai ke tadi nya awakka kitai ngereja iya enggau nitihka iring Roh Kudus lalu pia mega Tuhan kitai patut nyadika saksi. Kitai patut pulai ngagai menua kitai, pulai ngagai sebilik kitai, pulai ngagai endur kitai ke sehari tu. Iya nya nama utai udah dikereja Tuhan Jesus aba pengidup nuan. Awakka kitai nutup iya enggau Kolosi bagi 2 ayat 6 datai ke 7. Nyadi dini endur kita ke sehari tu, pagi tu. Awak kitai bela macha. Sertai macha tu iya nya Kolosi bagi 2 ayat 6 datai ke 7. Nama ku iya? Sertai kitai. Nyadi laban kita udah nerima Jesus Kristus nyadika Tuhan kita, awakka kita majak idup dalam Iya, beurat sereta mansang dalam Iya, lalu nyadi tegap dalam pengarap nitihka ajar ti udah diberi ngagai kita, lalu seruran meri terima kasih. Nyadi kitai ke udah nerima Jesus nyadika Tuhan enggau Pengelepas kitai, awakka kitai majak idup dalam Iya, beurat sereta mansang dalam Iya, tegap dalam pengarap, nitihka ajar Tuhan lalu seruran meri terima kasih. Aram kitai besampi. Tuhan, terima kasih ke jaku Nuan chukup badas ngagai tiap iku kami, ngingatka kami Nuan ke ngaga dunya tu. Nuan ke nyelamat mensia mayuh. Baka utai ke udah dikereja Nuan aba dua iti aja ke pagi tu dikena kami, iya nya Nuan bekuasa aba utai ke dunya ngena ngasuh kabut teduh laban Nuan bekuasa aba utai ke dunya tu laban Nuan ke ngaga. Lalu pia mega Tuhan, Nuan mega nyumanka kami, nyelamatka kami baka iya nya orang ke dirasuk antu tu. Nyadi pengidup kami lebih berega agi ari jelu enggau utai ke dunya tu. Nyadi awakka kami sebagai orang Kristian kelebih agi nembiak gerija kami di Sibu Jaya sedar kami tu lebih berega agi ari pengidup jelu. Lalu nuan deka nyelamat kami taja pan bekeni kami tu iya nya bisi penusah, bekeni kami tu bisi dosa ke ngungkung kami di dunya tu. Tang nuan tetap ngampunka kami Tuhan. Lalu awakka kami besaksika pengarap kami pasal bekeni nuan nyelamatka kami ari kungkung enggau utai ke nanchang kami dunya tu. Jai Tuhan, kami nyerahka pengidup bala nembiak gerija nuan dalam iring ibun nuan lebuh sida nunga penusah. Awakka sida enda fokus aba penusah, awakka sida enda takut tang sida terus arapka nuan ke deka ngubat. Arapka nuan deka meri jalai kelebih agi ngelepaska kami lalu mujizat nuan deka datai aba pengidup kami taja pan runding mensia enda nerima tang nuan iya nya lebih bekuasa agi ari semua utai. Nyadi kami nyerahka sampi tu dalam nama tunggal nuan Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Okay, aram kitai datai baru ngagai Tuhan nerima jaku berekat pagi tu sampi semua kitai. Kami minta awakka pengelantang Allah Taala ti ngelui peragam mensia, ngintu ati ngintu runding semua kitai. Pengasih Tuhan Jesus, penyau Roh Kudus, enggau nela ngiring ngibun kitai kenyau ari pagi tu datai ke belama lama iya. Amin. Berkat Tuhan enggau kitai ungkup seribu peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida berkat Tuhan enggau kitai ungkup seribu peturun diri sebilik anak nuan uchu icit Anak sida berkat Tuhan enggau kitai ungkup seribu peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida berkat Tuhan enggau kitai ungkup seribu peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida. Bela ke depan enggau Tuhan, belakang nuan, sepiak nuan, ngelingi enggau dalam nuan. Tuhan bisi enggau nuan maya siang, maya malam, maya turun, maya datai. Tusah ati, senang ati, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan, Tuhan tetap ungkup nuan. Oh, Amin, Amin, Amin. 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 Berkat Tuhan enggau kitai ungkup seribu peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida bela ke depan enggau Tuhan belakang nuan sepiak nuan ngelingi enggau dalam nuan Tuhan bisi enggau nuan maya siang maya malam maya nurun maya datai tusah ati senang ati Tuhan tetap ungkup nuan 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 Tuhan tetap ungkup nuan. Oh, Amin. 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 Berkat Tuhan enggau kitai ungkup seribu peturun diri sebilik anak nuan uchu icit anak sida bela ke depan enggau Tuhan belakang nuan sepiak nuan ngelingi enggau dalam nuan Tuhan bisi enggau nuan maya siang maya malam maya nurun maya datai tusah ati senang ati Tuhan. Nuan, Tuhan tetap ungkup Nuan, Tuhan tetap ungkup Nuan.